luparing lang! Ay, luparing lang! Hapit yun! Hapit yun, hapit yun! Underbone Open Final! Tuwara! Bakbakalay na hole shot! Hole shot! And Baby Monkey Philip Emilio! Jump sa buraw! Lang lang! Uy, nakauna! Jump sa buraw! Tuwara! Tuwara! Jump sa buraw na kauna bay! Alaka! Ano nangyari? Ayan! Anong nangyari? Philip Emilio! Ayan, jump sa buraw na kauna. Wow! Uy! Ayan. Jump sa buraw, klang-klang abar-abaran. Baby Monkey Philip Emilio. Wow, grabe buto-buto ba eh. Lang-lang. Baby Monkey. Batino ikalima. Triple. Triple. Nirpon pa ganina. Pura na mga production. Isa rin pa na ha. Oh. Sabi mga lupad ba eh. Yan. Lapper, good boy, lapper. Lapper, good boy, good boy. Daplin sa lapper, daplin. Yan. Jump sa buraw. Wow, tuwara. Inside klang-klang, outside. Wow! Sika na, Baby Monkey. Yan, jump sa buraw gapon leading. Klang-klang abar-abari katulo. Sinusundot si jump sa buraw. Oy! Klang-klang lupa daw. Ilang dua wala. Nagkadaula si klang-klang. Ayan, andyan na. Wow! Kuha jump sa buraw. Kuha ni Baby Monkey Philip Emilio. Klang-klang abar-abar pumasok sa second. Oy, oy! Oy! Agay ka. Munti ka na doon, jump sa buraw. Ayan. Ay! Hapit, jump sa buraw. Ayan. Baby Monkey, jump sa buraw. Triple. Ayan. Wow, Batino. Baby Monkey. Agay! Luparing lang! Hapit yun! Hapit yun! Hapit yun! Haba na lang ko si Jump! Hapit! Wow! Kuha na si Jump sa buraw ni Klang-Klang. Muntikan matamaan Jump sa buraw. Kilo kayo. Wala na, relax na, jump sa buraw. Yan, may rabong. Grabe, baka na ba yan, underbone ba yan, underbone pa ganin eh. Tamo-tamo production. Surah. Yan. Yan, Batino ikaupat. Lang-lang abar-abar, double. Munti ka nang mahapit. Checkered flag. Baby Monkey Philip Emilio, champion underbone category. Ayan.
checkered flag, checkered flag. Chikan, klang klang kabar-kabar. Hapit, hapit. Hapit yun, Igo. Yan, ikatulo, Jam Samuraw. Ikaapat, si Batino. Hapa, oy. Igo ka wala. Hapit yun na buko-buko yun. Ayan, Batino Ford. So thank you for watching guys. Please share this video. So thank you.